Чылсый Хакасияның правительствозы көп аллығы сөбірлерге газел автомобилер сайлыпча. Ана олчозы қытудынып, ағбындағы бастағы май ачықты. Шыра Айманың үй сөбірізіне, Асқыс Айманың екі сөбірізіне, Пазы Алтайның ағбын пилтір аймықтарындағы бірер сөбірі кішік автобустарының күлістері четірілгенер. Анзы тектіңнен емес, пүнгі күнді пал өскірірі, ол оған андырғылы керек. Анзысын, ол сейдік өскірігі болар. Но, как тадырлап шоқтығы, сұдап шағымыз. Хакасияда көп алылығы сөбірі санына, четі пазы аныңда көп балы үсі кіршеткендер кіршелер. Газелер алшатқанар, тізен, 8 пазы 12 палылығылар. Итсі де көбізі үсілі паласыдынча, чекістерна пека алып, олығы сөбірілер жүстепчелер. Аның арда правительство пазына сыйына, олардың өрікчелер. Семьяға керек, тынынығы бар келіштігі, или алып бар келіштігі. Ну, больница балар дафарахсын, екі машина шалыбыстың үшін, бір машинаға біразын сыңдыр болдың, бар келдің. Алхысулзын правительство, біздің Хакасияны правительствоға, Виктор Зимин Михайловичке дәшуқтам, Амур Қасықылдыға, тоқыстарын мағат барызын. Көп алылығы сөбірлерге қозып олзық етер программаны Виктор Зимин 2011 жылда чутасқа келген. Ол тұстың сығары 30 сөбірі мұндық сайық еділген. Амды оларының саны 30-ші течет бірді. Орыс алюминий компаниясы Посарының бұч айғызын базы 2 сөбіріні газелерінің сайықтан. Хакасияда тізін кішік автобустарының күлістерін амда 6-10 сөбірі сақтапча.